Prédito par Raphaël Rush. Avertissement. Vous tenez entre les mains une revue potentiellement dangereuse. En raison des normes sanitaires actuelles. Décret 2020-548 du 11 mai 2020. Nous sommes dans l'obligation de vous informer que cette revue ne respecte pas les consignes de distanciation physique littéraire en vigueur entre chaque mot. CF, Police Time New Roman, taille 12, interligne 1,5. Si toutefois vous choisissez de poursuivre votre lecture, voici quelques consignes à respecter. Confinez-vous au grand air, entre deux horizons, ou à défaut prenez un casque de réalité virtuelle simulateur de nature. Si vous portez quotidiennement un masque social, ôtez-le et laissez chaque poème imprégner votre visage des émotions de la lecture. Si vous ressentez le symptôme suivant, fièvre de la poésie, écrivez-nous vos sensations au plus vite, en alexandrin si possible, en raison des normes poétiques académiques. Si vous ressentez les symptômes suivants, maux de tête, nausées, vomissements, arrêtez de regarder les chaînes d'information en continu et reprenez votre lecture. Enfin, cette revue fait office d'attestation de déplacement. Par la présence de 19 textes sensibles, étonnants, drôles, émouvants, vous aurez la possibilité d'embarquer en voyage au-delà des confins kilométriques. Délectez-vous. Profitez d'un instant suspendu à la poésie des 19 autrices et auteurs que nous sommes heureux de vous présenter et savourer. Quant à nous, nous vous souhaitons un agréable voyage littéraire en notre compagnie. Raphaël Rush pour la revue L'Insolite, tour opérateur de poésie. Achille par Camille Berry. Il se lève sans bruit, les pieds nus. Un pyjama trop large sur son corps tremblant. Il traverse la maison, prenant au passage ce qu'il faut prendre et s'avance vers le cœur du jardin. C'est un matin d'automne ensoleillé et froid. Au fond, dans la prairie, des chevaux blancs galopent. Il est seul, et c'est facile de faire pour lui-même ce qu'il fit pour tant d'autres. Une dernière fête, un dernier son lâché de sa trompette usée. Il a tant donné que son vieux corps devient lourd à bousculer, et dans sa tête trop de musique et de lumière danse encore. Une enfance de voyageur sur des chemins prédestinés, une vie de cheminement, et le succès, et la gloire, mais les rides sous le maquillage. Les éclairages sur les migraines, et le vin dans le corps pour ne pas avoir froid. Et au bout de la route, un vieillard ridicule dont les grimaces ne font plus sourire. Une vie de dérision où des chevaux blancs tournent sur la piste. Quitter cela pour atteindre l'immobilité, abandonner la douleur, délaisser le monde grouillant, les mains qui s'agitent, oublier tout le bruit, s'éloigner sans rire et sans larmes non plus. Le manège de la vie a arrêté, cassé, et les amours et les amis disséminés. Debout, dans la lumière de l'automne naissant, le vieux clown malade regarde les nuages. Il serre dans ses mains un fusil de campagne. Hier, il pleuvait, mais c'est peut-être mieux ce soleil peureux. Il est encore bientôt. Tout est calme dans la maison endormie. Au loin, derrière la prairie, des villas se sont construites et des familles sont venues s'installer dans ces habitations nouvelles. Rien de sa vie ne ressemble à cela, à ce qu'il imagine. Des intérieurs sans relief, des enfants agités, des parents complaisants, des cris que l'on retient, des papiers à remplir. Je déciderai de tout, de ma vieillesse, de ma mort. Je suis libre, malade et vieux, mais libre. Entendez bien cela. On ne me prendra pas. C'est moi qui donne, moi qui reçois. Et s'il n'y a plus rien à recevoir, je partirai. Il a tant aimé la vie, et ses fêtes toujours recommencées. Tant aimé le monde à travers ses masques. Il a trop vu d'enfants s'avancer vers sa joie,
qu'il ne peut aujourd'hui les laisser avoir peur. Dans sa main, il tient fermement le fusil et l'approche de son visage. Une détonation déchire le silence de ce matin d'automne. Riez, les petits enfants. Le vieux clown a réussi son numéro. Sa grande bouche rougit s'est figée sur une dernière grimace. Les chevaux blancs au fond de la prairie se sont immobilisés. В ритме Генсбур. И вновь дрожь берет, и снова Генсбур гимны шепчет потоком. Фужер обведет у губ искушенных, Эросом иссушенный пастис. Прошу крепче. Au rythme de Gainsbourg. Un beau frémissement m'enveloppe, Gainsbourg chuchote ses hymnes à nouveau d'un flux, contournant ses lèvres dessalées avec une coupe de pastis, desséchée par Eros. Je prie plus fort. Capucine, Teddy compara. Une puce m'insuffle, me siffle un nouveau souffle à cet opus. D'un sot sensé m'ensorcelle et n'en sort sot cet insensé. Elle m'attaque, me pique, mais ne me parasite, ne m'arnaque ou ne maque. Elle m'estomaque, son estoc est éthique, esthétique et dénote de l'épique de notre époque. Sa tactique est technique pour que mon bic ne se bloque. Je me gratte la tête, pas les pattes, et le déclic. Sa recette est sans hic, telle est son optique. De ses us, Puce décortique le socle de mes notes équipé de son monocle. Satisfaite, parée de ses baskets, chahute et exécute quelques pirouettes. Elle m'éclate, et je me délecte du spectacle de l'insecte acrobate du cénacle. Elle est surexcitée et le numéro suscité est terminé. Mon acolyte me félicite et me suscite la suite. Sa ligne de conduite atypique et méthodique est explicite. C'est un fric-frac, un trafic d'orthographe, de fresques, de catastrophes sans frasque. Un saut de plus, mon omnibus m'emmène au terminus. Elle me parle de la Terre, de Vénus, du système solaire, de l'univers. Elle me sidère. Ce petit être me parle de la planète, ses alentours jusqu'aux confins tout autour. De tous ces tours, connaissances et détours, elle m'initie à l'incandescence avec sens de ses trucs et astuces, elle me hisse en hiatus. Éclectique et précise de ses pratiques, elle en use et s'amuse pour qu'à mon tour je les utilise. Ma rencontre fortuite avec une puce savante, instruite et intelligente est un chancre, un hymne contre le cancer du cancre. De cette confluence est née l'envie d'élaborer des textes avec constance. Sans bride apparente, les mots se brodent, se débrouillent, se débraillent avec humour, amour et complaisance. De ma présence sur les rails, la trame rime, je ne trime, ne rame et ne déraille. Elle, ma copine, mon capucine, mon hôte, ma sans domicile fixe connexe, se hâte, s'acquitte, me quitte et d'un bond continue sa quête à la recherche d'une nouvelle tête qui, par quelques trouvailles en pagaille, un peu de travail et de l'oreille, fraxane sans rail. L'artifice a fait son office. Force et faiblesse, le reste, pour que je puisse sortir ce texte. Cory. J'ai rien fait, j'ai rien dit. Sur les quais, à midi. Sur un toit, sous la mie, y a des lois qu'on oublie. Avec toi, à Paris, à Ripa, dans ton lit. Il faudrait qu'on délie, qu'on y soit, par dépit, qu'on envoie la vraie vie, et j'aboie toute la nuit. Se déchaînent les habits et les pauses ciblent cris. Y a la voix, y a la vie, y a Mata, y a Harry. Y a Kuba, y a Kouli, c'est Playa, tu paries? Je suis pas là, je suis pas lit, à Lima, à l'ami, à la moelle, à l'envie, à l'encore, corcori. Coquille, âge, tu l'évites, à l'image, insolite.
Brice Mérian. Il y a des jours comme ça où l'on voudrait planter sa tête dans un bac à sable, juste pour voir à quoi il joue de l'autre côté. De la balle. Tu joues ton cœur à l'élastique. Au fond de la cour, 4 coins et rien ne bat plus. Plus que le souffle, et tu t'essouffles. Rien que la course du chat et cet air que tu reprends. Ce chant, du bout de la langue, c'est rien que le rebond de la balle. Nathalie Paléret. Je regarde les poissons en tas, dans un plat, sur la table de la cuisine. Leurs petits yeux encore humides brillent de noir. Ce matin, au marché aux poissons, j'ai longuement hésité. J'ai toujours un doute, je ne sais jamais vraiment. Je ne suis pas sûre d'avoir envie d'acheter du poisson. Et maintenant qu'ils sont là, empilés dans un plat, sur la table de la cuisine, je ne sais plus du tout. Il n'y a rien d'attirant au marché aux poissons. L'odeur nauséabonde, l'air mal aimable de la vendeuse, la foule pressante, la chaleur sous les parasols. J'ai longuement hésité. Robes scintillantes, lianes et ventouses, perles noires, des tas de poissons fraîchement sortis de l'eau. Et cette odeur de marée. La nausée me vient lentement. Je ferme les yeux, petite vague dans les jambes. Je vacille. Je m'enfonce dans le sable et les poissons filent par grappes vers le fond de la mer, insaisissables. Sur la table de la cuisine, ils me regardent de leurs petites perles noires et humides. Je ne sais pas quoi faire d'eux. On se regarde. On aurait pu se rencontrer en d'autres circonstances. L'envoûtement des foules. Dans des fragrances de friture froide, fourmilière humaine. Chacun ses responsabilités, fourmilière humaine. Ami, si tu tombes, aucun ami ne sort de l'ombre à ta place, car chacun sa place. Nulle ombre d'ailleurs où se dissimuler dans les reflets tartreux et des homo dorés de plastique génétique et télépolybéton. Percevez-vous encore la brume alimentaire et sensuelle? Murmure des myriades de désirs préfabriqués, issus de mixtures lyophilisées pour une fratrie de frustrés formatés, torturés de futurs meurtris, déférés puis damnés. Car, chers auditeurs, voici que sourdit, voici que soit, voici que s'ouvre le sombre bal offert aux déités de marbre métallisé de silicium, vénérés avec ardeur extatique et piété. La foule aux yeux turpides ainsi canalisés, agenouillée, perfusée de promesses, l'espérance drossée sur les sirops grisants des druidesses pixelisées aux parures de pourpre et beauté de talons obélisques, icônes frémissantes au regard ombré de rire, fardées de néons dorés, brûlées, idolâtrez-les, ce culte est le raffinement ultime d'une humanité désemparée. Une voix arrimée au plafond, en osmose avec le samsara ambiant, fredonne un effroyable chant publicitaire dans le maelstrom des fantasmes populaires. Un hymne à 4 roues et qui pèse 2 tonnes de négo surgonflés. Miracle misérable. Écran démesuré quand les nuées s'embrasent. Jaillissement karma de pléthore de roses.
Contemplez la mer que vous avez rêvée du temps de votre enfance. Voici la meurtrissure d'où saigne l'art martyr. Voici la mort, le mensonge en image maquillé en la vie. Voici le miroir du monde. Celui des albatros cyborgs aux yeux de laser infrarouge que l'on a métamorphosés afin de surveiller l'océan de plastique. Qu'en dirait Charles Baudelaire? Celui où les nymphes de Bouguereau, dans l'innocente roseur de leur chair, sont livrées au désir dans les entrelacs de la toile, les lupanards du nouveau subur numérique. Celui des déserts résidentiels où l'esprit du printemps, peintre des hirondelles, prophète proscrit des pâquerettes, est crucifié au sommet d'une montagne sur une antenne relais. Il ne peut plus entrer, car les androïdes ont effacé son visage des mémoires du temps. Peut-on encore s'aimer, caché dans l'intervalle si fin entre les 0 et les 1? La décadence finale d'une civilisation planétaire est un spectacle fascinant. Interstito, William Ochner de Koninck. Changeons de sujet. J'espère qu'au village, je n'aurai pas mauvaise réputation si je clame haut et fort que j'aimerais que ce folio de texte contienne un jour des œuvres de Weshden, Joule ou Aya Nakamura, dont l'audace stylistique n'a d'égal que l'innocente désobéissance et qui subissent une mauvaise presse. Souhaitons, à cette revue de lettres, mauvaise presse car une fois punk, tout est possible. Si le génie se blottit dans la folie, la liberté est la fille de l'insolence. Non au despote académicien, non à la colonisation des imaginaires conservateurs que tient la bêtise orthonormée de quelques croulants bourgeois passéistes, et vive les langues vivantes, celles qui dérangent et s'exportent au-delà des frontières fermées pourtant toujours poreuses, faisant clamer, chanter, danser, donc vivre une verve riche, innovante, impolie, rugueuse, mélangée, autorisant l'ineffable à être enfin dit et ainsi faire poésie. Explorons les territoires linguistiques des métissages d'amour, où ce qui semble être péché n'est en fait que la faute d'avoir été infecté par la paresse critique qui affaiblit le système curiositaire. Nous avons tout de même corrigé quelques fautes d'orthographe. Changeons de sujet. Et si à nouveau nous devions être confinés, que ce soit au respect devant ces talents choisis. L'érosion d'une naissance. Né pour convenir à la vie n'est pas un choix, mais une célèbre chanson qui convient au néant. Naissance provisoire qui occupe les heures, mesurer son temps, voyager dans sa propre fuite. L'inanga me guide sur un bout de bois ensorcelé par le soleil. Verbes qui sillonnent les environs de ta propre condition sont presque un bouclier pour l'arbre abattu au milieu du champ. Rien ne meurt tout de suite, tout se polit et se tisse sans aucun raccourci. À la veille d'une cérémonie, tu touches encore du bois, court-circuit de l'imprudence de tes gestes. Le sévère silence forge la flèche de ta noirceur, parure de ton corps, enclos chargé de bétail. Tu ne peux vivre ni exister sur les collines. L'intorezo réclame le bout de tes doigts et l'âme de tes mains. Travailler le souffle de la terre se fait nécessité. Tu bois la source de ton histoire, où chien de chasse te traque. Ta cheville de chasseur-ramasseur est d'argile et de paille. Courir est une faillite de plus, un goût de condamnation. Que viennent les stimuli agressifs qui violentent tes printemps? Tout est dessein du destin, ceux qui sont sinueux, ceux qui sont brouillons, tourbillons, ceux qui en profusion déchirent l'épiderme d'une feuille, arrêtant ta seule et unique précieuse boussole, te laissant dans l'improvisation de la création du feu intérieur, la tête submergée et attachée à une longue vie qui se creuse dans la nuit. Brûlant lentement à l'aube de ton émerveillement, lis tout cela comme si c'était ton premier jour d'existence. Tu partiras comme un somnambule sur 1000 cordes de minuit. Que faire quand le coup te frappe au cœur,
aucun temps mort quand le sang coule au fond du lac de ton premier cri. Viens casser le vase des cendres de ta région. Sois franc quand tu ramasses les débris des âges au sol, car dans ton biome, les gorilles ont déjà déserté les hommes au bas des versants restants de la montagne. Dépose les bribes de ta peine le plus loin possible. Fissure les terrasses avant que les crues de la rivière ne viennent t'emporter. Izuri yomu bwana bwawe, Isagufa shakuba umuntu. L'érosion de ton enfance t'aidera à exister en rwandais. René d'amour Itimana. Matin d'août. Petit matin d'août. Soleil malicieux. Pomme en or. Rosée clignotante. Hirondelle, pigeon, pinson, moineau. Pivert, buse et milan. Corbeau, rouge-gorge, mésange. Hirondellise, pigeonne, pinsonne, moinothéise, pique-vérise, buisardine, mélancolise. Corbeau émien, rouge-gorge déployé, mésange gardien, improvise en symphonie cacophonique. Des milliers de petits cœurs battent et jouent au loup. Je n'ai aucune nouvelle de vous. Laurent Wyss. On n'avait jamais fait attention. La mésange détricote les fils du trampoline de son bec. La nature reprend ses droits. Ou peut-être juste que le polyéthylène fait un meilleur nid que le bois. Que fait l'ogresse? L'ogresse te mange la queue avec sa gorge. Elle rentre ses cuisses énormes dans ton oreille afin que tu puisses entendre le chant de sa vulve. Ce dont tu n'as pas idée, c'est qu'avec cette vulve humide, elle a frotté le sol de pierre des monastères et qu'alors, des fleurs ont germé sur les carreaux. Les mots qui te brisent les dents, elle les met dans sa bouche. Elle suce le fiel de la maturité. Elle avale à grosses goulées de salive le sang de ses propres lunes. De ses mains puissantes, elle enfonce en elle des montagnes de livres. Alors, elle est un peu cathédrale. Elle essuie sa sueur sur les moments de silence, sur les fronts de calcaire et sur les corbeilles de fruits. Elle s'endort, loin des marécages des villes, dans la tanière des ours. Saison circadienne. Euphorie nocturne. L'hier de demain s'efface sur les faces de tantôt. L'hier d'aujourd'hui, papillon d'ennui. Je veux aller au creux de vous. Je veux vous serrer contre mes peurs. Je creuse dans mon dos avec les aurores ces calices affranchis. Doute matinal, qui se mêlent au tumulte dans les fentes abruptes, mer de cendrée, torrent scellé des cimes tuméfiées qui te regardent de tant de pupilles battantes. Je sais tout, j'oublierai. J'irai le cou tordu par les neiges sans vent d'antan. Anxiété diurne. Apposé contre toi le zénith que deux ciels se rencontrent à nouveau, étoilée miroitante. La nuit de nous deux me manque tant. Soulagement vespéral. J'ai retrouvé couleurs amères, beautés agrumes. Dans la gorge, l'embarras noue une société. Le sol, souillé. Florent Portal.
On se trompe quand l'on dit que la peau est une sorte de frontière, que l'épiderme distingue le dedans du dehors. La peau est perméable, plus profonde qu'un regard, plus creuse qu'une oreille, plus cave qu'un terrier. Dans la peau, on s'enfonce comme dans un labyrinthe. En deçà de la peau s'infiltre le dehors. Aux confins de l'intime se cristallise le monde, en dépit des membranes qu'on dresse sur nos corps pour les tenir distants. Mais les doigts et les yeux, mais les bras et les bouches transgressent ces cloisons et fusent à l'intérieur. La peau est ce rempart qu'on assaille ou qu'on troue pour passer au travers, pour défier l'horizon que dessine la chair, ouvrant ce qui nous tient prisonniers de nous-mêmes. Ouvrez la peau, et tout devient clair et menu, comme un fin filet d'eau qui viendrait à tarir, fragile comme l'étoile d'un flocon d'eau gelée dont le squelette stellaire meurt dès qu'on la recueille. Ouvrez la peau, et tout peut se briser. Car la peau se referme aussitôt qu'on la frôle, comme les coquillages qui fabriquent des secrets dans l'ombre de leur viande. Sous nos façades ternes et nos visages éteints roupillent quelques perles, le travail du temps sur un grain de poussière noyé de nos salives. Murailles, crachez vos perles, levez l'écluse de vos figures et libérez ce vieux visage que l'on enterre dès la naissance à coups de masque, ces murs de plâtre qui transfigurent jusqu'à la voix et font de nous des pères sonats, ces murs qui travestissent même l'écho de l'âme. Alors crachez ces perles blanches que vous cachez derrière vos lèvres et les mots qui les ont enflées, car quand le masque tombe et que le mur implose, le visage se délite et disparaît soudain dans un amas de briques. Dans la déflagration, l'identité splittée fait de ces images une constellation. Les visages sont des masques où se murent nos égaux pour mieux transparaître. Et les bouches sans âge qui mâchent leurs paroles et braillent des chansons impriment des sillons dans le vert pâturage que la pensée esquisse loin du gris des murailles. Il n'y a rien, de l'autre côté du mur, qui ne soit déjà là. En deçà des remparts que nos peaux veulent dresser, nos frêles architectures sont la poussière du monde qui s'engouffre sans peine dans l'antre de l'esprit et le mou de nos corps. Que tu sois grange ou pyramide, que tu sois cloître ou bien donjon, longère, manoir ou hacienda, chalet, pavillon, villa, cabane, parloir, bunker, chaumière, cachot, phalanstère, tu seras cendre ou bien gravat, car tout se brûle, car tout s'abat, même les murs, même la voix. Shibari, mon amour, de Véro Ferré. Je veux savourer la tension du chanvre qui imprime le désir sur ma peau, aiguise mon appétit du jeu, en confiance entre tes mains. Attache-moi. Je veux sentir la pression des liens, les nœuds de jute souples et tendres sur mes points de désir, torture délicieuse et consentie. Attache-moi. Je veux ma peau qui répond à chaque morsure de tes amarres, vibre à chaque effleurement, chaque friction. Dans ce cocon de cordage, je suis régression. Attache-moi. Je veux mon corps enserré en conscience, éprouver l'épaisseur de mes chairs ligotées, le silence et le crissement des cordes, ton souffle concentré et mes soupirs d'abandon. Attache-moi. Enserre-moi, chair et âme, pieds et poings liés, nœud après nœud, pour mieux me libérer. Ce grand voyage immobile, c'est notre manière de s'aimer. Attache-moi. Vision de Johanna, par Philippe Hérault. C'est bien du genre de la nuit de taquiner ton bien-être. Nous sommes échoués ici, mais qui de nous veut bien l'admettre? Héloïse détient des larmes de pluie, juste elles te provoquent. Les lumières du loft d'en face clignotent. Les tuyaux de chauffage, tous comme des asthmatiques. La radio diffuse doucement de la country music. On se demande bien ce qu'il reste à éteindre,
juste Louise et son amant qui s'enlacent, et les visions de Johanna qui me gagnent. Dans le terrain vague où les dames jouent avec des clés musicales, et où les filles de nuit rêvent de fugues et de rapides escapades, on entend le veilleur de nuit qui promène sa torche, se demander qui d'entre eux a perdu la boussole. Louise va bien, merci, elle n'est jamais très loin, aussi fragile que le verre d'un miroir. C'est en la voyant que je ressens vraiment en moi l'absence de Johanna. Le fantôme de l'électricité prend possession de son visage, où ces visions de Johanna ont maintenant pris ma place. À l'intérieur des musées, l'infini passe en jugement. Un écho de voix, c'est notre salut après un certain temps. Mais Mona Lisa devait avoir le mal des autoroutes, avoir le sourire de sa déroute. Regarde ces tableaux qui prennent froid au mur, quand les femmes au visage en gelée éternuent. Écoute la Joconde de Duchamp pleurer ses genoux perdus. Oh, bijoux et jumelles pendent de la tête de la mule. Mais les visions de Johanna sont si cruelles cette fois. Postito. 2020, année blanche, année de tous les vacillements, année de l'effacement, année de tous les questionnements. 2020, année où l'art, sous toutes ses formes, devient un salut damné, une bulle de respiration asphyxiée, une raison de vivre reniée. 2020, année blanche, comme les pages d'un carnet de tous les possibles confisqués. 2020, année vierge, année du vertige, où, malgré la noirceur ambiante, les mots ont trouvé leur chemin jusqu'à nous, jusqu'à vous. Ces mots offerts par 19 autrices et auteurs, nous vous les offrons à notre tour, dans ce deuxième opus qui a bien failli ne pas voir le jour, tant les obstacles ont été nombreux, des doutes de l'utilité d'une telle entreprise au découragement face à des propos détracteurs. 100 fois sur le métier, nous avons remis notre ouvrage dans la solitude des confinements et dans l'incertitude des jours à venir. Mais ce qui est certain et ce qui nous a fait tenir, c'est notre amour pour la poésie, la conviction qu'elle peut être une fin ultime en soi et que les émotions qui s'en dégagent sont essentielles à notre humanité. Car oui, la poésie est vivante et vitale, elle nous anime dans le sens où elle insuffle la vie à nos corps fatigués et à nos esprits désabusés. La poésie doit outrepasser toute notion de valeur marchande, c'est pourquoi nous tenons plus que jamais à vous proposer une revue à prix conscient. Nous ne le répéterons jamais assez, le principe même de cette revue est de diffuser au plus grand nombre toute la palette de nos talents poétiques locaux, dans son foisonnement le plus hétéroclite et insolite possible. Nous avons eu la chance de ne pas connaître le sort des artistes du spectacle vivant, dédaignés, rabaissés, niés dans leur essence même. Nous avons eu cette chance-là, oui, de pouvoir continuer à créer et de pouvoir sortir malgré tout cette œuvre collective. Ce numéro de notre micro-revue de poésie, initialement prévu pour fin 2020, paraît finalement en ce début d'année 2021. Nous formulons donc le souhait qu'il soit source de confiance dans la créativité de l'être humain et rayonne comme un phare dans la tempête qui gronde. Puisse-t-il vous animer et vous apporter force et rage de vivre avant la prochaine bataille que vous aurez à mener, quelle qu'elle soit. 2020 fut une année blanche. 2020 sera-t-elle année rouge, année verte, année bleue, année arc-en-ciel ? Elle sera assurément de la couleur de la détermination et du non-renoncement, car nous reviendrons d'ici quelques mois avec un nouvel appel à texte et des surprises pour notre 3e numéro. La revue L'Insolite est et restera